Né jani mapan. Aji sané mausaha. Dongé Déwa Ngrastiti kéto sekarang. Kéngkén pajalan, pasti lurus pajalan. Kangen ngiring, Bapak. Kangen ngiring. Nah, jeg di Ngrastiti Déwa. Né jani misi kedah agungé. Madéngan guminé dini di Mertapura. Yén sing pragat, yén sing bejah, sing agung adané. Nah, pang jeg benyah, tetek litak. Pang sida ngwales. Kéngkén sakit atiné agung. Miripin atur sing tutup kadi tong-tong agungé. Pang saja do kakuk-kakuk, mirip sing cocok, mirip kalah tampi, sing riakan agungé kéngkén. Aduh, mirip tulak itu, jadi aku. Wah. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing agung adané, kéngkén. Aduh. Aduh. Suba limang dina, mémé kalawan bapa sing san welas sebengi kapin putra. Kéngkénang dina bangun. Kéto suba sayang tresnané Mama. Jani buung ia semeng. Bénjang buung ia bengi. Nak suba tenang sebengi ia bengi. I mémé kalawan bapa suba kal makenyem kapin. Nah, mugi wastu nyen pang sing makula mémé kalawan bapa masemu sebeng kapin di gumi kita masih kumpul. Jani kéné sebeng. Lanturang geginané raga. Apa ada rainan yu masih bin mani bin kuat ada rainan. Lan jani alih masih lu ngalih bunga. Beli jeg lantur ngalih bunga. Wah, Li. Oh, kami bareng ngalih bunga. Ngalih sarwa bunga-bunga lanturang di papan rainan. Ini dia ngajak di dalam, di dalam, di dalam. Nggih. Kalau ingat ada yang bangsa kaki mesra di dulu, kan? Ini jalan. Kénkén saja. Neng-neng di tengah alas koné. Eh, cowok, cewek. Eh, kondén sadar suba genit. Sekarang artiné. Kondén beli kenal suba genit ajak tiang. Nak sopan tau. Eh, apa rasa? Tinggal cewek. Ayo. Bengkok. Hei. Aduh. Eh, masih ingat di situ. Aduh, dalam mulut, dalam mulut yang belum bisa dia, aduh. Aduh, makan. Ini lu ngobrol, Pak. Ini apa? Aduh. Tadi beli nama ada di rumah. Ada tiang. Ada tiang. Ulah Sekar. Ulah Sekar. Mana ada bensin? Anu nih. Anu nih. Ah, benar. Anu nih ada lelep pandang. Solo sana. Eh, apa nanti? Solo sana. Tadi. Mana wangi sih? Ulah Sekar. Ada. Ada sih. Anu apa, eh? Ulah Sekar. Gila Pandan Wangi. Gila Pandan Wangi. Ganti ada. Gila Pegawati. Ada. Orang tak tahu. Lo, lo, beli ngorahin ilo nah. Bedik-bedikin balé sound system. Sing mau muni. Yén kok kéné, yén kok gelap kan rayu, sinang sélo. Wéh. Gila Pandan Wangi Déwa, beli cutetné demen ajak gila. Udah poin sih. Poin. Sing tawang gelah. Ning, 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 ning. Iluh, mirip sing awak, nyén sujatiné beli. Beli wantah calon raja ditu di Mertapura. Oh, pas. Hei, kénkén tadi, kénkén. Sing pelih bacang ningeh, ah? Apa tadi orang beli tadi? Calon raja. Hello, sorry ya, sorry. Mara calon raja, CACLON, calon raja. Yén sing ada bukti nyata, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, ada calon rambut bresel. Saja mara calon aéng ban ngubat abit. Nggih, né lagu mi ngawak pemunyi. Sin, sin. Nggih. Harga diri lah, né. Harga diri jatuh niki, tuh. Iluh. Bén cepok beli matakon marep Iluh. Iluh nyak apa sing ada beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampura, Ratu Agung. Yadiastun Ratu madeg nata, wibohin nata Ratu. Cutet titiang nénten ngiring, Ratu. Yé, ya, yé, sip, gimana? Sin, sin. Yé. Tugas kéné jani. Rayu yu, rabajang, rabajang, paksa. Paksa, ya. Rayu ya sing nyak. Jak paksa. Rayu. Wéh, wéh, iki, iki. Cacat aja banyak kan? Eh, jangan cacat lu. Yo. Muputin tua-tua. Yén mula kéto, ragané, Paman. Di, bisa kalau dia. Hei! Uli makelo ban waké ngantos tekan melakat. Hai, ngentuk-ngentuk, eko dayané aku. Dong, daya corah kéngkén ka jalan cai. Dong, kéné, yén cai. Nggih, cai sing ngomong gelah nggih. Nggih. Gelah calon raja di Medepura. Badak mara dadi calon né cai semua ngangkang kéné. Oh, paling kuasa kopi dengan agung. Dija kena kejang. Kéngkén yén cai né. Paman, ragané. Jelema cenik lebihan kerepet, lebihan utuh. Yo. Nah. Sing luwung lakar tangka. Ai, nagih matiang waké, nah. Kéngkén jeneng cai né. Waké sing lakar kéné. Yo lebihan raos, cai wong tuduh. Jadi wong sing mati jadi. Bekerasu bancai. Halo. Kéngkén, Paman. Mangdané nénten ngidung ngamatiang wong tani. Kéngkén nyén Paman jani? Apané ring tengah ngalas? Aja. Panggiang i macan, i singa, mespes nak bukit tulang. Kéwala. Sambatan ini jujur, kita sebagai yang mati loko. I Patih Agung matiang loko. Bangun, tinggalin. Adi rasa. Joh, mirip suba déwék. Maseserep ka désa-désa. Adi rasa sakéwala. Tondén ada sing suécan. Bakal manggih di suatu. Sakéwala. Sing jadi déwék. Yang suba ada pasti suba. Bakal aturang déwék. Urip tengahing alas, majalan tengah. Adi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi di ngetik-ngetik. Nyén mirip lempoh. Adi rasa lén prabawang anak alit. Nyén mirip sujati. Sing jadel ya, Dwagung Putra, Dwagung. Dados kadi asapunika. Nunas Ratu Agung aturin titiang. Titiang puniki wantah pianak Bapa. Lugra, lugra Ratu Agung. Menawi Palungguh Cokor Déwa nénten uning, titiang boya ja wénten paman leluhur pangabih ring jagat Martapura. Ngiring alon-alon. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawé, ngawé kadi sapuniki kawéntenan Palungguh. Titiang kabayang-bayang, Paman Agung. Di Paman Agung. Eh, di Paman Agung, di Agung lah itu. Pang sida ja, Agung Madé ngadep. Ya, jero metuah. Né sing jadulé titiang lah pianaké. Héh, mirib buku karma pala, kéné buku jalan kainé, rikalané kemanjang, mana-mana, gamio gamano, né amah, buku jani karma pala, nah. Beli Werda. Ya, no. Mirib beli. Ya, no, adin beli né. Pengabih ring jagat. Né pianak beli né. Di Madé Segara né. Kemudian anu madu agung, agung, ayo anak né. Dadi beli berangkat dia, dadi betul tapi di anak. Tapi walau tingalin beli. Kalung ané anggon, ané angken beli pianak sing jadel. Dikena bukit murjani jagat di Martapura. Sing jadel Dwagung Putra saking jagat Putih. Tuane sampun. Tuane sampun, tuane. Aduh, aduh, aku. Aduh, aku. Inggih. Wong beli pengadian. Aduh, sing pengadian. Aduh. Bapa kelawan mémé sing pantes buka kéto. Bapan-bapan kelawan mémé ni muka kira titiang urip. Lugra, lugra, lugra. Menawi bari kuwi gari pikayun Palungguh Cokor Déwa. Sangkaning atur piuning titiang. Sané mangkin. Bapak Putra, atur titiang. Itu maksud liwat ajak lah. Abang sida nyerik, sida cukup. Angkel Paman, paman anu, men kénkén pajalan paman anu. Wéna, nyén ané ajak paman tangkil kapining gelah. Lugra, lugra matur sisip Ratu Déwa Agung. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi Wasa. Sida raris titiang nagingin pikayun Palungguh Cokor. Sané mangkin lugrayang aksi-aksi anak. Niki sampun putran Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten tios Radén Jaya Prawira. Nénten malu paman. Kuda paman bani ngangkatin anak lanang né pinaka putran. Lugra, lugra, matur sisip titiang. Indayang aksi Ratu Déwa Agung. Kalung sané anggén ring anak alit niki boya ja wénten. Maka dikena murdaning jagat Martapura. Indayang aksi. Mirib Paman suba nawang. Beneh jalan Paman. Né sing jadané kuah kurang lah. Udah Paman. Kalau nggak ada yang sing jadané kuah ada landal di minggu puluh. Né mulané madan Galung pamit tulis. Apa Paman tuh? Kénkén Paman juga pakai Lugra, lugra, lugra. Rikalaning titiang maseserep ngrehna. Panggih titiang langkung nglempok, nglempok. Manut baos. Kebayang-bayang olih ipun I Patih Agung, Ratu Agung. Coba Paman Agung. Paman Agung, ya kurang lakon ini. Bang, mendingan ben ajak Paman tangkil kapan ini lah. Bro, bro. Di Werda, lan matur di ajeng kuatur di Mesir. Nyalit genah beli matur. Nah, nawang titiang doa kulit. Yuki titiang sané ngemban anak nyalit atur titiang pianak. Induyang asri malih titiang puniki Sang Raga Pawitri. Nénten ja wénten sios wantah. Saking jagat Cakrawana Dwagung dumun titiang kasayun mangda anggén titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Induyang asri anak nyalit niki wantah putran Palungguh Cokor Déwa saking jagat. Ning Ayu, kéto masih cenik bagus. Nunas sinampura ibuné. Diantukang manut cenik. Sida kecunduk saking bulan ayu. Lugra, lugra, Dwagung. Menawi sampun raris manugelang riris kadi semangkin. Dwagung Putra taler sampun raris kepanggih. Semalih kesuwecan Widi. Dwagung Putri saking jagat Candra Buana taler sampun. Menawi Palungguh Cokor Déwa lali. Duk sané riyin anaké alit mangda kalih sampun raris kajatuh. Mangda sida raris. Sané mangkin yéning dados tunas. Ledang lanturang mangda sida masikian lanturang upakara mawidi-widan. Hah? Benar, bukan apa? Yén bagus. Sadurungé Déwa madeg ratu dini ngentosin linggih aji. Benar, Déwa nglaksanayang upacara pawidi widanan. Mohon. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi widanan, wenang raris Déwa matur ing ukuran aku. Di Paman Agung, iki kan yo. Anugrah titiang aji. Kita dalam Yén kadi asapunika tiang wecanang aji, titiang pinaka putran aji, titiang wantah. Namun ledang pisan antuk katamedan titiang. Eh? Reng ini Déwa suba manajah-ajahan ditu di padukuhan. Malajah Déwa lantas tekén sarwaning pupura, malajah tekén sarwaning prani. Duh, mula patut pangéran aji ing pasih ini aji. Kemudian raris. Sidaning Déwa linggih dini dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat Kerti.